Uba alam perang karbani Presiden Barangba jongka henyo trap acik National Movement. Hakas ngisa jain ka arposan terik jeliu arajar arpuar. Ula pentian semai berpediang buram miki samla. Kibalarung syakaseng lengba ka HANM East Khasi Hills District. Ia ka jingalang pediang buram miki tikit khot batamai lapenlong. Hasilong klub haka balai dan lang kinoyalam kaseng bakentup. Uba Nelson Karbani bawa nongsi ubadeu General Secretary ka HANM East Khasi Hills. Artis rentatiang ubadeu ad hoc Presiden ka HANM Eastern West Khasi Hills bat kiwe. Ki samla ki belarung syakaseng nakamata kadauba jongkari berkejai benriu. Ki kantup nadu maulai jayau bat laban. Hakane kasngi u Presiden ulapinkan semai. Katkum kariti penyaikam syua baki samla kilong kidkhot bapura jongkaseng. Uba alam perang karbani haba ajing keren ulaong. Baka jingrung jongki syakaseng kadai namar ki ui yakikam. Bat ki jing terai nakamta kadauba jongkajai benriu. Nanu kajing akun nakabayadei bat upur usam ka ILP bat kiwe. Uba Nelson Karbani haba ajing keren ulakentu. Iki samla ki belarung syakaseng bakin long ki bakit kia bat tre shitom mikakam nakamta kabahaka miat jong kajai benriu. Ngi kundap senrang gari, ni tre shitom tre shidham, nakabensim kabakya, bensim bijing soret, nakabensim jingkit ram, pada jing tibreu tiblai, kular skem masyakri hok, nakajak benriu, klan din, yang bakasan HANM, patina smai dulu takasni, jing syampang, bakabensim age hok ilagari, nang bakin lau no. Isok kodot, berate lakum, ya kari, kawai jungi. Ai bau belai terakhir apa najro? Undan rengkat bersumar ini, di porbar. Tentang ilang kiat-kiat di bakran. Paya bat baskam. Jom kecait penriu. Agwan taban ya daya pur usam. Tiga dustur. Pat di kecilong bakerpang. Jom kecait penriu. Kublai sport. Wan sekri yang lengba keseng kecilan. Habede bagi dauba kausan. Bat habede isu isusan. Jom kali kecait penriu. Dari keseng kebalang bakla kalau poin lukat dulu disekan. Kejadian denti museng kalau tahu ba tausan jong kejak beliau. Di tangga yang sumrong burung ya kinong elam mamat kamtam habade beliau bisbisik burung ya kejak beliau. Ngimdai ban ailat dia beliau ngimdai ban ailat ya ki Mentoy silat dan ya ki no parjela di bawah like hari ini kali samla begini balek nampak kari berkejai benriu kejai benriu kepadang thi dan besar kadai kejai benriu kepadang im kejai benriu kepadoni ki samla kadai kejai benriu kepadoni di kalawai jengkerman kita ki samla kidai ki samla ada ki bakum mapi kumanga ni de berdon kide berdon dia kata kabunsim bangkit klik nampak kari bagi dia berdon ka HM kade kawai katnat jon kajai benriu kabasat kawe kabasat ki bar kabasat daru na ki eryong ki erngit ki erlang hari ya pemut banwan lang shop ya kari berkejai benriu lembah kejingwan kejongpi kanang penklain bat kanang tei ya to dingba jo kajai benriu lembah tenat juga channel pengin ya kowe lang berbengin ya kit lang berbengin ya kak lang ya kita ki eryong ki erlang hari ki momot banwan lang shop ki momot banwan yurai ya kahok jongi kiri pai bagi kun kasih kun kara kumbang om ba HM kadai wain tenat jong uding ri kasih habagi don nak no kaseng oi kitip bakaseng balang kadai kaseng seng tremon soba kaseng tremon klut bensim dalade klem kano kajing siu klem kano kajing yonong habagi don
hakari bagi jai benreu lemba kanu katanat bagi syakri tu dah kan mau bagi nom day ban pinstiu bagi nom day ban pentobia lada pentobia ya kanu keseng lani ya kanu kesina kan mau pentobia yau dingba jong ke jai benreu haba hidan na kacinam kamdon kanu kajingte kajingkhang lanu pinrong lanu pinmi habidon na Chelsea kamdon kanu jingkhang lanu pinrong lanu pinmi tamba habidon na kanu kasai bidon na kanu snat rekam ide bernong bakut basuba bati blai habang imi na kanu kasai ide benmi na jingkhoi habang irong na kanu kasai ro ide benrong na jingkhoi knang ba kari bat kiri bero kanu bangkurun program sa hakido kiji yang tekmat kiji yang kedokti bat kinu sa hado kajing yang susi sipara jaj bero kari kasi kari kajaj bero batang sitro lagi ni lujor bat kari India kacang Napang Semelakari. Selap napang Semelakari. Selap napang Semelakari. Selap napang Semelakari. Selap napang Semelakari. Bless.